wystąpić soprany z Lublina i z Krakowa. A następnie usłyszymy duet, który wszyscy na pewno znają. Duet z operetki Wesoła Wdówka w wykonaniu pani Darii Barszczyk i Marcina Skibińskiego. Myślę, że publiczność Murmurandu dołączy się do referendum, który na pewno zna. Proszę Państwa, chcę zaprosić na następne koncerty. Jutro w sali koncertowej koncert arii i pieśni, w środę koncert finałowy. W myśl hasła, gdzie słyszysz śpiew, tam zawsze wstąp. Tam ludzie dobre serca mają, bo ludzie źli, wierzcie mi, ci nigdy nie śpiewają.